Зианхӕссӕг хӕмпӕлгӕрдӕджы аххосӕй Ӕрыдон ӕмӕ Рахизфарсы районты снысан кодтой сӕрмагонд карантин. Ссардтой амбрози дыууӕ хуызы. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды службӕйы Цӕгат Кавказы регионты хсӕн управленийы басгӕрсты рӕстӕг зайӕгой рабӕрӕг ӕхсӕз зӕххы хайыл. Сӕ иумӕйаг фӕзуат 850 гектары. Районты фитосанитарон карантин снысан кодтой дыууӕ къуыри размӕ. Домӕнтӕм гӕсгӕ амбрози хъуамӕ скуынӕг кӕной зӕххы хӕйтты хицӕуттӕ. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй у цардхъомдӕр зайӕгойтӕй иу. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы рабӕрӕг карантины аст объекты. Ӕмӕ кӕм парахат кӕны 183 ахӕм бынаты. С этой территории без карантинного сертификата или без фитосанитарного сертификата продукция не может вывозиться. То есть для того, чтобы вывести зерно с территории Республики Северная Осетия Алания в любой другой населенный пункт Российской Федерации или тем более за пределы Российской Федерации, продукция должна пройти обследование и должна быть проверена на наличие карантинных объектов.